Makeqqammerpunga. Nuannisarujoorama. Isiginnaajutaa. Imannalli isikkoq qaqqimeriaaseq naluara nuannarivinnerlugit. Kisianni feastinut immaqa soorlu tulluarnerusoq ullumikkumut sakkortuallaangajapput takeqqitigiittorujussuugamik. Ersarissorujussuugamik taama oqaannaraanni, imatut imaattukkusannik ujaasinerugaluarama. Kisianni ajunngilaq, atulerpakka, peerusunngilakka, pisiniarfilialaariarlunga ingasussaagama. Aallaqqaaninni eqqissimaarujuk, pisuttuatallattaarnera assut malugivara, pisuttuarneq ajortooriarama assut uernalertarpara pisutallassimaguma. Taava Snapchatimi allaffigitissimareerama. Uanga sofa aappalaartumik 2006-imi. Inuusuttuara. Nå, ingasussaavunga. Pinnersarnera eqqumiikkusappat qimeriaasakka atukkakka. Qulliikkuujusariarmata. Ataatsimuulerama nuannarininngorpakka kisianni suli sungiunniarsarivakka. Aa, ingasupajuugama mamartuuq. Aasiit taakku. Aa. Isikkivinnguaq una takujuarlu ornikkusullu alakkarteripput. Qimmilisartoqaqqusaanngilaq, imigassartoqqusaanngilaq, cykelertoqaqqusaanngilaq. Pikan, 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 pikani. Qasigiannguit nalaani. Apuuppugut isikkivimmut. Naluara qanoq ateqarnersoq isikkivimmut, uanga taajorpara. Alianaassuarli. Taangaaravit illoqarfik nuisikkusutaq. Ohoi. Oi. Maani timelapse ilaalerpunga nuannerpallaaq. Massakkut apeqqutit Facebookimi ima, apersueqqunikuugama Facebookikkut, ima, taava massakkut apeqqutit akisaassuakka. Naasunnguaq Rosing taannaannguatsiarpoq maani naapinnikuusara, ima, pisiniarfiit nalornisorujussuullugit, ima, qanormaa, aqqusinermut ingerlaaruttarlunga. Uu, tusaaleriallarakku taava qiviarlugu isigigaanga eqqaanilu inunnik allanik inoqanngitsoq ussaqarakku akkigaminga aamma ilorraallattorujuullunga. Taava taanna aperivoq inuit nalusappit ornikkaangamitsit assileqatigiumallutit qanoq misigisimasarpit. Siullermik ittoortartorujuunikuugaluarpunga taava nalullugu qanoq oqassanerlunga qanoq imaattussanerlunga. Siullermik misigisimasarama inuit allaqqinnaat ornikkaangat. Taava angutaatima oqarfigisaraminga naamik taamaattussanngilatit, nalunngilaat tikinaasutit isiginnaartarpaatsit. Illit kammalaatitut pissusilersorfigisarpatit tassuuna, sooq taava naapikkaangakku taamaattanngilit, taava siullermik ila qerisarama. Taava massakkut kammalaatitut imaattortarpakka assileqatigiumagaangamik aamma nuannarisarpara inuttarsilaarlugit isiginnaartartukka. Taava aamma kamera oqaluunnissaanut ajornannginninngortarami. Taamaammat nuannarisorujussuusarpara ilassinneqaraangama ilaanni qissimiinnarlunga ilisarerpasillunga isussulertarami. Neriunnerusarpara ornillunga kutaalaarlunga uanga inuttarsilaarlugit kikkuunersut atii paasilaarlugit. Nuannarinerpaasarpara kutaarlusi inuttarsillusi attorlusi eqillusi pigaangama. Qanoq ippa? Torrak. Apeqqutit tullia? Hanna Lennart Christiansen aperivoq: Siku arlaat mamarnerpaava? Important question. Taamani allassimavoq. Siku assigiinngitsut ullormiit ullormut mamarisorujuusarpakka. Nammineq sanaat mamarisorujorujorujorujuusarpakka. Ikittuinnaat ussernikuugatta nammineq sanaat, julefrokost ussernikuuara Hotel Hans Egedemi. Nammineq ingasup sanaarisimasaa banaanertalik mamaat mamartoq friskiusorujorujorujussuugami oqummiunnerani assut malunnartarami. Taava kisianni ulluinnarni sodavand is mamarisorujorujorujuusarpakka. Asassui. Akunnattoorpunga. Maaniittunukku. Uumasuararsuinukku. Marlunnik una assannik paarigakku. Taava massakkut sutoqqammiviuk ikani hotelimi? Hotel Maniitsumi, belgisk vaffel imaattutalik. Sikkutalik mamartorujoq sivisungaatsiartumik utaqqivarput, utaqqinera imminut akilersinnaalluarpoq mamartorujorujorujussuugami. Taamani soorlu nerisassatut sanaajugaangata aamma mamarisorujorujuusarpakka. Kisianni ulluinnarni imanna angerlarsimaffimmi tigoriaannarmi iluamik eqqarsaatissaqanngilanga soorlu mamarerpiarneq. Taava Uiloq Jeremiassen, qanoq pileritsappit YouTubemut ikkussisalernissannut? 2008 Sisimiuniilluta, Sisimiuni feriarluta takuleriallarakku ima YouTubemi arnaq inuusuttoq mersortartoq nammineq videoliarisarai. Taava assut uanga pileritappunga aamma ima. Taavalu videoliat tamaviisa isiginnaaqqeqqissaarlugit uffalu nammineq mersussamaanngikkaluarlunga kisianni nuannaralugu nammineq sanalluni nammineq saqqummiisarmat Italiamiusoq oqalunnguatsiarpoq taanna arnaq. Taava aamma Amerikkarmioq arnaq pinnersartartoq inuusuttunga pitsaarpasittorujorujuk. Taava uanga aamma tassuuna assut pileritannikuuvunga. Kisianni soorunami inuusuttunnguugama 2008 computereqarnanga assiliiveqarnanga mobiililluunniit taamani assiliiveqannginnami, qanormaa ajornartinnikorujussuara qanoq ittoq taava sanasassuugut. Taava kisianni soorunami massakkut utoqqalininngornikuulaariarama taavalu akissaqarnerulerlunga pilerigisannik atorfissaqartitanik pitaartorsinnaalluta. Taava qujanartumik computerersigama tassanngaanniit tassa aallartippoq immiussisarnikka assigiinngitsunik. Qanoq aallarteqqaarpit YouTubemi ikkussisaleravit? Kina aperisoq? Arra. Lisa Sakiusen aperivoq. Tassani. Hej, tikilluaritsi, uanga ateqarpunga, taava. Taava oqalullunga, pinnersarnermi videoliara siullerpaarpaarpaa ikkunnikuuara. Taamani isiginnaartoqannginnami soorunami pissangasorujussuullunga ila ikisimeeqqeqqeqqissaarlunga inimi nerisarfinnguatsinni immiussivunga taamani. Naa, assut pissangangaarama oqalunnerluunniit nalulingajaqqallugu qanoq pissusilersussanerlunga talikka qanoq iliussuakka qanoq inisseqqassuugut soorunami tamakku nalunartillugit nalunartorujorujussuuvoq taanna video takusinnaavoq suli. Video suli siullerpaarpaajuvoq, pinnersarnermut tunngasuni immiunnikuusara taava kisianni YouTube siulleq alla saqqummiisaleqqaarnikuuvunga kanali alla Miss Dalager Filmsimi taajukkanni, taava tassaniippoq ersinartukujuit sukujuit immiuttarnikuusakka quianartut imaluunniit Nuup biilerusaarusukkaanni assigiinngitsorpassuillu. Kisianni tassa taanna puigorsinnaanngilara immiusseqqaaqqaaqqaarama ilitsersuusiorlunga. Qanoq pissangatiginerlunga. Taakku eqqarsaatigiinnarlugu taamaanngujoq. Kisianni nuanneqaaq peqqissiminngeqaanga massakkut. Kamera isigigaangakku misigisimasarpunga ilissi isigalusi. Naapikkaangassinga aloortortuartarassinga allaffigiuartarassinga misigisimanngilanga inoqanngitsoq oqaluullugu misigisimasarpunga tamaavisa ataasiakkaarlusi oqaluullusi ataatsikkuunngitsoq kisianni soorlu marluullutik pulaartorigikkit imaluunniit arlaannik isigalutik oqaluukkikkit. Apeqqutit tamakkerpaat? Apeqqutit tamakkerput. Aa. Qujanaq immiukkakku. Taaginnarlugu tape 2, angutaata immiussinnalugu. Immaqa kisiannimi una iluarnerulaarpoq. Qernertuinnaavutit nalunngiliuk seqineq tunngagakku. Tape 2 imminut filmiliaq. Ai. Aa, Maniitsunut uani kialaarsuaq.